Nakurang duagasot a business owners ken tricycle driver operators iti ili ti Bangged ti maray ti open forum saknan ti mainaw nga ordinansa amang adaptar ti QRPH wenno quick response code kaswagas a panagbayad. Naipalawag kadagiti business owners ken tricycle driver operators ti pagsiaatan ti digital payment babaen ti panagusar ti QR code nga adda iti babaen ti paleng QRPH program. Ti QRPH ket may saan national QR code standard amang palubos ti napaspas, low cost ken safe method a panagbayad, panagitransfer ken panagreceive ti kwarta manipod bangko ken e-money accounts iti pagilyan. 50 ako wala na. Wala babay mo tinigay kwarta kang sinsilyo so nga alaman namin ti 20 kon wala na kanyang bali 80 tingala na kanya mo nga 50. So nagay iti kasimpilan nga paano na ito yung ako may explanation na. Programa kami nga talaga ni Apo Mayor, e-governance or e-governance. Di e-governance ako, di kaya nakasawin, di transactions na yun, online to no computer doon. Tapno Malaysian, itipilag doon ng boto, di taxpayers, kung nalagay businessmen, dito yung munisipyo kada January. Sigo din nga agos usar ti cashless transaction ti tricycle driver ken operator ani Onofre. Ken bigbigan na addakkel agin awa daytoy kalaksidan laeng kadagiti pada na at tricycle driver asaan nga agos usar ti Android phone. Kas may sa tricycle driver napaspas gamin ti transaction awan sinupli awan ti kwan kun may wasan de jay pangagbirbiro pagpasok yan pailaeng. Na shot mo dito mga gandat da tapno may nga to time at sumuro time ti bagbagadang teknolohiya. Adu gamin dagiti keypad pa lang ti cellphone na. Ket dagito nga ti problema ma'am. Maituloy ti may kadwa a panagdengeg ti proposed ordinance tapno makita pay dagiti rumbeng a maikonsidera. Antay mo ibagang puro literate amin nga kwaglaklakon niya. Tadi do nagkaroon ti problema. Tabaka dagiti mangsamantala kung natailanganin nga bagadan i-check mo tuloy account mo. So nga hantay nga requiring nagyay no handa nga maawatan. Importante dagiti ko business establishment kasla ko madagiti sari-sari store darakkel even duray babasit no maawatan da. Gaputa per hearing pa lang daytoy adanto pa lang sumaruno makadanto mo lang konsiderasyon kadagiti nun danto man rason nga handa nga mga QWERTY QR code. Nangipa ay met di libre a panangasistir ken panagarami ti QR code dagiti na imbiteran manipod GCash. Panggep ti LGU Bangged nga iraman kas may sa requirement ti kinaadda ti QR code kadagiti amin a mangala ti business permit iti umay atawen. Ken nagbalinen a mandato ti panakapataod ti QR code kas may sa awagas ti panagbayad apaman nga agbalin daytoy a may sa nga ordinansa. Jessica Boreta, Balitang Solid North.